Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan, Kinapudno ken Biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam. Inda ibasa dagiti Salmo kapitulo 77, bersikulo 11 ken 12. Dagiti aramid mo o Apo, laglagipek to ida. 1. Dagiti impakitam a milagro idi ununana. Lagipek to amin dagiti gapuanam. Utubak to dagiti aramid mo a naindaklan. Papagayam, intay denggan ti maysapay a pakasaritaan, a maitampok diti programa tayo. Dalan, Kinapudno, ken Biag. Nanang, nakairemedyo kayo kadi iti pagbayad ko iti pagadalan? Ay na, kasanungatan anak ko. Inaramid ko ti amin, ngam sa anak nakairemedyo. Awan ti nagpautang kanyak. Ay, Ngam di ka agdanag, Farida. Adapay mo't duwang aldaw sakbay ti examyo, saan aya? wan ananang, nga masapol ko maamakabayad akon. Naladaw pa'y kit din. Inton bigat, padasak ti umasidag iti kabsat ko. Ha? Oh, apay ang nagsanaay ka, anak ko. Nakarkarong aminan nga awan manamnaman. Anak ko, anyalat ang utangay. Barang numaasi ti kabsat ko kat pautangan nak. Sige nanang, da kayo ti makaam mo. Diyos ko. Adak manan dito simbahan nga karkararag kada kayo. Pangaasiyo ko ma, Diyos ko. Sapay la ko mata makairemedyo kami kanina nang iti pagbayad ko iti pagadalan. Tapno makaeksamak. Agpakpakaasi Diyos ko. Sapay la ko mata di nakbaybayan. Dagito'y tikidawag. Itinagan ni Jesus. Amen. Rumara ko dito simbahan. Ang diretso ak iti pagadalan. Masapul yung atindarak dagiti klasik. Sana rumbang ang mapukawan ak itinamnama. Amok, di nakbaybayan ti Diyos. Sino ti kunam nga urayam, Eugene? Ni Farida. Agpada nga ti oras ti sarak mi ita. Ngam saan kayo nga agkaklase? Saan aya? Data ti agkaklase ita. Isuwa mo balin ka di? Umuna kan. Sumaran mo akton. Kasaritak pa nga ni Farida. Anya nga min ti bagam kin ni Farida aya. Namuak nga minasaan pa nakabayad ni Farida. No sana makabayad iti pagadalan. Di sana maka-exam. Apay aya masapul apag parikutan pailaang deje a babae? Tulungak ni Farida. Okay. Iso ang mabalin ka di. Bebe anak la kuman. Ala, umuna kan ta sumaruno akton. Nagkunang kami na pagadalang pa lang ti anak mo aya. Di mo mutlagayam kabailan, Faust. Manong Aldong, pangaasim ko ma. Uray italaang. Kaasim at di ka anak am no saan ang maka-examen. Ay, awan ti may pautang ko kan ka. Ado ti pagkastusa. Manong, agpakpakaasi akan ka. Para iti anak ko. Nita, nagparintumang ka din iti sango. Agpakpakaasi ako nakmat Manong Aldong. Para ka ni Farida ka anakam. Pangaasim ko matapabuludan na. Ay na, ure agmalmalum ka nga agparintumang iti sango. Awan ti bibiyang ko. Basta awan ti may pautang ko kun ka. Awan apulos. Anyat ibagam kanyak, Eugene. Apay ako na mga inururay, nak. Awatom da ito eh. Ha? Ni, kwarta? Amo kasan ka pa nakabayad ito pagadalan, Farida. Alaham da ito tagbayad kan. Narigat no saan ka maka-exam. Ngam. Pangasim.
Ala, amon. Di kagdanag. Utang dayta. Ngimbayada minton adda kwartam. Eugene, Sayang nga minusan ka maka-exam. Isu nga alahan tagbayad kan. Oh, Vilma. Madlaw nga da kasoron mo ah. Sa anak la ama surun Darius. Mabuisit akpay. Ni, asin na ti kabuisit mo. Dayjay a Farida. Apay da dyan nga anak ti mamirmiraot. Kasano, ison sapay ti agbalin a kainagaw ko iti atensyon ni Eugene. Anya? Dayta ti agpay so Darius. Iso akabuisit ko unay dayjay a babae. Simple lang nga solusyonan ti parikot mo, Vilma. Anyat kayat mo asawan, Darius. Simple lang. Ala, dumngag ka na imbag. Denggam ti ibagak kan ka. Naimbag ta nasabat ka, sika, Farida. Uncle Aldong, apay ka di? Ay na, sika ti makagapaw. No apay akong formula ditan ti pagparparin tumengan jay inam apag kidawan iti kaasay. Mabalin ka di Farida. Di mo nipilit ta agadal ta talaga mo ta saan niyo akabaulan. Ikam la iti rason jay inam tapno ibabain na ti bagina. Agasam ngay, tauray lag pa rin tumengan nagkidaw iti tulaw tapno mapagadal na kalaan. Uncle Aldong, sige, lapsan kayo dito eh. Sige. Di ka lagbain, ambisyosa ka Farida. Tulungan kit di agsapol iti pagbiagan no dyan inam. Agsardan kan nga agadal. Una yun ti panagsasao ni Uncle Aldong. Kabagyan mi pa ya mismo. Ngam nakaro ti kasjay a panagsasauna. Pakawanan na anak ko. Inaramid ko ti amin. Ngamawan tinabulod ko pagbayad mo di pagadalan niyo. Husto nanang, di ka agsangitan. Pang-asiyo. Anyamot ngaminan ti gasat ta anak ko. Unay mat ngaminan tapasig arigat ti paspasaran ta. Agpay sungada kamsat ko nga da kamailan na iti biag. Ngam na paidam. Nanang, saan kayo nagsangit? Saan na bali? Nakabayad akon. Anyat ko na, Farida. Nakabayad ako, nanang. Iso ama ka eksamak. Nangalaam iti kwarta, anak ko. Naasilat ta kada tayo ti Diyos, nanang. Ada tinaimbag ti panagpuspuso na ang nagpabulot kanyak. Iso nga awanin pagdanagan nyo. Nakabayad akon. Anya jay kunam, Vilma? Gold digger dayjay a Farida. Agar artista laang ang nakakaasi, tapno makaala iti atensyon. Kat si kamat pamati na, tultulungan mat dayjay a babae. Mabalin ka di, Vilma. Saan ko matila ibagbagan may papan ka ni Farida? Kaya't masawan, saan ka amamati kanyak? Di mo patyan dagiti bagbagak, Eugene? Nasingpet ni Farida. Ket amok amay sa apagwadan nga anak. Ket nasaya tagayam. Iso atol tulungan. Jak amukan ka, Eugene. Talaga ang naalilaw na kandadya babae. Awan kinapudno dahi tangay bagbagan. Amo ka nasingpet ni Farida. Ket nakasagana akamang tulong kan kuana. Jak tumalipatan ti amin nga aramid ni Uncle mo nga Aldong, anak ko. Nanang, anya kayo kadi. Ang mga no adadagiti rason ni Uncle Aldong. Iso asan na tayo akayat at tulungan. Tiket di ibagam. Talaga naimot ni Uncle mo. Uray dagiti kaaruba da nga da kabailan da iti biag. Naimot da. Jak tumalipatan apulos ti naramid da kadata. Saan anasaya at agimola iti sakit tinakam, nanang. Iso abay pay anyo lat ta idan. Farida, Saya atat ti panagadal ko. Jak sayangan ti panang tulong kanyak ni Eugene. nakasingsingpot day ta Eugene nga ibagbagam, anak ko. Pudno day ta, nanang. Awan apulos ti makunakan ko na. Iso nga ikagumaak ti makaturpos. Gaputain Karina, anak kasagan amang tulong kanyak. Amangan nagagayat ni Eugene iti dayjay a Farida. Iso akas talauna yung ti panang tulong na kankwana. Kinumprunta ko ni Eugene may papan iti dayta. Ngam ko na naman asaan. Di na ayatan dayjay a babae. Saan ka no? Kasla nariga tapat yan dayta, Vilma. Anya kung mga agapo ang nalaos ti panang tulong na iti dayjay a Farida. Nawan mo't pa naggusto na kankwana.
Kabisado ko ni Eugene, Darius. Mamati ang itimbaga na, nga awan pa naggusto na kin ni Farida. Apay nga rin kas dilangan ti panangyali ka na iti dayja a babae. Diyak matam mo. Ngamkit di, mamati ang itimbaga ni Eugene, asaan na ngay ayatan dayjay a Farida. Bilibak mo't iti anak mo nga ambisyosa. Talaga nga itultuloy na latta ti agadal. Nga oram mo na lang aruda na kompormila ditan ti pagparparin tumengam a pagkitkid dawan iti tulaw. Manong Aldong, Puskol pa dya anak mo anya. pangaasim Manong Aldong. Saan ko mamot at ila ibagbagam may papan iti anak ko? Laglagi pam akaanakam dayjay. Ay, awan ti ka anakak nga ambisyosa. Katsi ka, gaputa di mo tubngaran di ambisyosa nga anak mo. Awan nga rin tinasayata pagbanagam no saan na nakarkaro ka maibabain. Gapu iti ambisyosa nga anak mo. Amom, Manong Aldong. Tsak amo no apay anapudot ti ulom kada kami iti anak ko. Imbes ko maasika ti kang runaan amang tulong kada kami. Saan mat? Gaputa si kapay ti ad-adda amang iruruman kada kami. Gapu tagpada kayo iti anak mo nga ambisyosa. Unamla na sino kang agsasaw? Kita man lang, noon niya ti pagbanagan yung agina. Agpada kayo nga ambisyosa! Oh, Farida. Kasimbaga kung kan ka. No niya pa iti masapol mo. Ibagam lang, ha? Agyaman na kan ka, Eugene. Diyak amano kasano ang makasubadak. Gapo iti kinaimbag mo kanyak. Kasi tinakunakon, sa anak nagsingsingir. Tilangkid dawakan ka. Tunuyem ti arapap mo. Tapno matulungan ti pamilyam. Nangruna, kat da kayo langan iti inam, tagkat kadwa. Pwede no dahi ta, Eugene. Agyaman naglauna iti Diyos na naamam mo ka. Nakasingsingpat ka agayam. Gaputan na singpat ka matagayem. Iswa tulungan ka. Aging ga makaturpos ka. Nanang, kamao tiyanan na. Matungpal kon dagiti karit kata kayo. Napatarimaan kon ti balay tayo. Maiahon kayon itirigat. Nangro na ita. Tanakastra ka kon iti natalgad at trabaho. Agyamanak anak ko. Saan kayon nga agbannog pahay nanang? Dati kayat ko, agtalinaad kayo langan diti balay. Saan kayo matsiguro ang maburyong ditoy? Tado mati mabalin yung nga aramidan. Wan anak ko. Nangrunakat nalawa mo ti hardin iti arubayan ang mabalin ko nga si kasuan. Maka-exercise kayo. Kabayatan ti panangas asika sayo iti hardin. Pudno day ta anak ko. Katsyak, saya atak matitrabahok. Tapno at adda ang mapaduras ko ti panagbiag tayo. Rumbeng laeng anak ko. Ay, uwan kayam. Kumusta mo ta ni Eugene agahim mo? Ay nananang, dandanin agkalay sa da Eugene, kanti sigod akaadalan mi ani Vilma. Kasta ka di. O nanang, di kay agdanag. Ikuyog kay tong, intan agkalay sada. Nakisinara ka kan. Takayat ko ti agkid daw iti dispensa. Gapo iti saan anasaya at nginararamid ko kan ka idi agad adal tayo pay laang. Vilma, libata mong dayjay. Awan anyaman na kanya. Diyak lang amin kayat nga agkalay sa kami kini Eugene. Asa anak-anak akid daw iti pamakawan kan ka. Nangro nakit pinadakis ka pa'y idi-iti imatang ni Eugene. Anya kalakit din aya. Napalabas ang dayjay ko nakmat. Iso alipaten ta ko man. Nangro na. Kat saan ko ang maragpat dagiti arapaap ko. No saan aga po iti mga sawa ken ka. Agyaman ka, Farida. Husto ni Eugene. Talaga anasingpat kan mapagtalkan ka agayam. Agyamanak, tahaada ka. Ading kaw. Anyat ar-aramidam ditoy. Ading kaw. Agpagpag-aasyakan ka. Tulungan na ko, mahal. Anya?
Talaga na baliktadan ti sitwasyon ita niya, Manong Aldong. Idi, siyak tiyag pakpakasi. Ita, sikan. Ading ko. Malagip mo mat siguro no kasano ti panagpakaasi kan kay di. Saan ka di? No aramidem ti kas, iti inaramid ko idi. Amangan no maasyanak ka, kat tulungan ka. Ading ko. Pagawanan na ko Pang-asim. Tadi mo aramidon kanyang tikastoy. No di mo kayat. Pasensya ka laangan. Nanang, anya ka diti. Ha? Uncle Aldong, da kayong madgayam. Ay, umay kayo, Uncle. Dumanon kayo. Taditi unag ti pagsasaritaan tayo. Kasla jackpot dyan. Amalaksid ang nagsaya at ti panakilangan mo iti kabsat ko. Tinulungan pa'y anak ko. Apay ko maadyak tulungan. Katkabsat yu day jay, nanang. Ha? Hangam anak, napalalo ti inararamid na ididata ti agkasapulan. Pulos asan na ta tinulungan. Ngam, apay nga itakat. Kaslawan anyaman na kan ka dagiti naalas nga inararamid na idi. Idi pa'y laang, imbagakon kada kayo. Saan arumbang agimula kayo iti sakit tinakam? Saan akaya ti Diyos dayta, nanang? Farida, anak ko. No nairuruman tayo man idi. Saan na tayo matabinaybayan ti Diyos? Katrumbang laakanayon tayo alaglagi pun ti amin ana aramidan ti Diyos para kada tayo. Taiso mo ti aramidan tayo kadagiti agkasapulan. Iso asan arumbang abalsan nyo ni Uncle Aldong. Gapo kadagiti inaramid na idi. Rumbang kiti atulungan tayo. Takabsat yung matdayta. Farida, anak ko. Husto ka. Agyaman talinaw lawagam ti panunot ko. Agyaman anak ko. Agyaman tayo iti Diyos, nanang. Taiso ti makagapo amin dagitoy. Ti Diyos. Ti anyaman amadi anapasaran kat saan arumbang nga ibalas, gaputa kaimnasan pay laang ti agbiag, no awan gura anagumok iti barokong. Tati Diyos, makita na amin ang mapaspasamak iti biag tayo, kat isunto ti makaammo amang ipaay, iti katukad ti anyaman nga inaramid tayo. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.